Praise the Lord. Marau vakavinavinaka vua na Kalou ni dua tale na siga vakarautaka o koya ni rawa ni da mai rogo vosa ni Kalou ena vuku ni vaqa vakayalo sa tomani tiko mai na vica na macawa sa oti, mai tomani tale dua tale na siga me mai tomani tale kina ena siga nikua. Vakavinavinaka vua na Kalou na veivagalalataki solia vei keda ni rawa vei keda me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Moni macawa sa oti au rogoca tiko dua na itukutuku. Milioni vakamilioni ena so ena yasai vuravura. Vakatabui vei ira me ra rogoca na vosa ni Kalou. Vakatabui ena nodra matanitu me curu yani na vosa ni Kalou ki na nodra vanua. Io, marau vakavinavinaka ni dua na vanua daru dabe rawa kina o kedaru, na vanua daru tiko kina, rawa ni yacovi iko yani na veisemati ena yakavi ni siga nikua ena vuku ni vidio oqo. Rawa vei iko mo rogoca na vosa ni Kalou, da laveta tiko ga na noda vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni veivagalalataki ni rawa vei keda me da rogoca na vosa ni Kalou. Daru na masu bera ni da tomani tiko vei kedaru na nodaru rogo vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Da masu. Haleluya. Jisu na Tamai ni yaloi keimami, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni na gauna oqo ni rawa ni dola tale vei keimami dua na gauna ni rawa kina me wasei kina na nomuni vosa bula, nomuni vosa tawamudu, nomuni vosa mana. Turaga, rawa kina vei keimami me keimami dabe veidovitaka, me keimami mai vakayaloqaqataki kina, na vakaukauwataki kina Turaga. Me keimami tomana tiko na neimami lakolako vata kei kemuni. Na nomuni vosa talai ena siga nikua Turaga, sa kai oti tu na nomuni vosa, ena sega ni lesu tale wale. Vua na yalo e vasaqaqara, vua na tamata e vinakata me dola na matana vakayalo, vua na tamata e vinakata me rogoca na veika vakayalo mai vei kemuni, ni vosa ki na vu ni yalona ena siga edaidai. O yau na nomuni tamata, o yau na nomuni sua, o yau na nomuni cakacaka. Meu dewadewa ni bula ki vua e vakarorogo ena siga nikua. Vei koya e vakarorogo Turaga, ni veivagalalataki, ni veisiko ki na nona loma ni vale se na vanua ena vakarorogo tiko kina ena siga nikua. Tara na mata ni yalona, curuma na nona vakanananu, na nona vakasama. Ni tubera tiko, tugana tiko, vakacuruma tiko Turaga na nomuni vosa ki na vu ni yalona Turaga, me rawa ni tubu ka vua, me vuidrau Turaga, me rawa ni vakayacora kina, cakacaka mana kina na nomuni vosa ki na nona bula ena siga edaidai. Vakalesu tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, dokai, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka me nomuni duadua ga, Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Amen. Haleluya. Nodaru iVola Tabu e kune na nodaru lesoni ena imatai ni Korinica 15 ena Veiyalayalati Vou. Matai ni Korinica 15, 1 ki na 4. Vaka oqo na noda lesoni. Ia kau sa vakatakila vei kemudou na veiwekani na itukutuku vinaka kau a vunautaka vei kemudou, o koya dou a vakabauta tale ga, dou sa tudei tale ga kina. O koya tale ga dou sa bula kina, kevaka dou sa taura tiko na ka kau a vunautaka vei kemudou, kevaka sa sega ni ka wale ga na nomudou vakabauta. Niu sa tukuna taumada vei kemudou na ka kau a rawata, ni sa mate na Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca me vaka na iVola Tabu, ni sa tubu tale, ka ni sa tu, vosota, 4, ni sa bulu tale ga, ka ni sa tu cake tale ga ena ikatolu ni siga me vaka na iVola Tabu. Na ikarua ni noda lesoni na Veiyalayalati Vou tiko ga, wase ni Vola Tabu kilai levu, Joni 3, 3 ki na 8. Joni 3, 3 ki na 8. Vaka oqo na ikarua ni noda lesoni. Sa vosa o Jisu ka kaya vua, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na tamata, ena sega ni raica na matanitu ni Kalou. Sa kaya vua ko Nikotimo, sa sucu rawa vakaevei na tamata ni sa qase mai ko koya? A sa curu rawa vakarua ki na kete i tinana me sucu mai? Sa kaya ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale e dua ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Sa vakayago ko koya sa sucu ena yago, ia sa vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Kakua ni kurabui niu sa kaya vei iko, e dodonu mo sucu tale. Sa liu na cagi ki na yasana sa digitaka, ia ko sa rogoca na kena rorogo, ka sega ni kila na yasana sa lako mai kina, se na yasana sa lako yani kina. Sa vaka tale ga kina ko koya yadua sa sucu ena Yalo Tabu. Praise the Lord. Na ulutaga ni noda vaqa vakayalo ena siga levu nikua vaka oqo: na itukutuku vinaka, e dodonu mo sucu tale. Oqo na itukutuku vinaka da rogoca kina siga nikua, dodonu mo sucu tale ena yakavi ni siga edaidai. Na itukutuku vinaka ni nona mai mate bulu, tucake tale o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ya na itukutuku vinaka duadua ga ena dela ni vuravura oqo. Uasivita kece na itukutuku ni levu ni nomu ilavo, ni itukutuku ni dua na nomu vale, se dua na itukutuku ni sa rawa dua nomu cakacaka. E sega ni tautauvata na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. So sa vakatanitaka tiko na itukutuku vinaka. Amen. So na itukutuku sa lako tiko ena loma ni lotu vaKarisito ena gauna nikua, sa va toka oqo na itukutuku. Na Kalou e lomani keda. Na Kalou e dau loloma. Na Kalou e Kalou dau veinanumi. E? So sa vakayacana tiko oqo na itukutuku vinaka, na loloma ni Kalou. So sa tukuna tiko oqo na itukutuku vinaka, na noda vakabauta na Kalou. E dina, e lomani keda na Kalou. E dina ni bibi noda vakabauta na Kalou. Ia na wekaqu, me vakamatatataki vei keda na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, nona mai mate, bulu, tu cake tale mai na mate ena ikatolu ni siga. Na itukutuku vinaka ni nona lomani keda na Kalou, oqo na itukutuku e tiko kina nona mai mate, bulu, tu cake tale o Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. Ni da tiko ena itukutuku vinaka, so e nanuma tiko na itukutuku vinaka me ra rawa ka. Sega, na itukutuku vinaka, nona mai mate, bulu, tu cake tale o Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. Keda kila vinaka ni Kalou e lomani keda. Da kila vinaka ni Kalou e yavavala, e yavutaki ena nona loloma, nona kauwaitaka tiko na bula ni dua na tamata ena yakavi ni siga edaidai. Nona veiqaravi se na nona veisemati na Kalou, e semati keda tiko baleta ni lomani keda ena siga levu nikua. Koya gona ena vei keda na veiwekani ena siga levu edaidai, me da raica tiko ni Kalou e Kalou dau loloma. Sega wale ga ni Kalou dau loloma, na Kalou e matanataka vei keda na nona loloma ena yakavi ni siga edaidai. Sega wale ga ni lomani keda, e mai lia tamata o koya, mai mate ena kauveilatai. Amen. Mai dave na dra tawa cala ena yakavi ni siga nikua, me boko kina na nomu ivalavala ca vata kei na noqu ivalavala ca. Mai bulu ena bulubulu vatu, tu cake tale ni oti e siga tolu ena yakavi ni siga edaidai. E ya na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, nona mai mate, bulu, tu cake tale ena yakavi ni siga nikua. Raica mada na Efeso 5:1 ki na 2. Tukuna vei keda na noda iVola Tabu, o koya oqo mo dou qai vakadamurimuria na Kalou, me vakataki ira na gone ni toko, ka dou ia tiko ga na ivalavala ni loloma, me vaka sa loloma tale ga na Karisito vei kemudou, a sa soli koya ena vukuda me imadrali ka isoro vua na Kalou, me ka boi vinaka kina ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale, na loloma ni Kalou, sega wale ga ni lomani keda, a mai mate ena kauveilatai. Sega wale ga ni lomani keda, a mai solia na nona bula ena vukuda. Tukuna tiko o Paula vei iratou mai Efeso, ke sa vaya na Kalou, da vakadamurimuria tale ga o keda ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale, ko wale ga ni tusanaka tiko ni ko lomana na Kalou, cakava, matanataka na nomu lomana na Kalou. Dua na ka mo cakava ena nomu lomana tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna vei keda na iVola Tabu, a sa soli koya ena vukuda. Amen. Kena ibalebale, o koya sa lomani keda, a sa soli koya ena vukumu, ena vukuqu, ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Nikua sa rawarawa na vunautaki ni vakabauta. Sa rawa ni tukuni vei keda, vakabauta ga na Kalou, vakabauta ga, o na bula. Qo qarauna na wekaqu ena yakavi ni siga edaidai, na iwalewale vou ni vunau ni sa tiko ena yavu se na loma ni rigi ni lotu vaKarisito eda sa tiko kina ena yakavi nikua. Vakabauta ga na Kalou. Tusanaka ga ni nomu vakabauta na Kalou. Cavuta ga na masu ni vakabauta. Vakabauta ga na Kalou, o sa bula. Qarauna, rogoca na ka e tukuna vei keda na iVola Tabu ena Jemesa wase 4, tikina e 18 ki na 20. Vaqo na ka e tukuna vei keda na Jemesa 4:18 ki na 20. Ia, ena kaya beka e dua, sa tu ga vei au na vakabauta, sa tu ga vei au na cakacaka. Mo vakatakila mai vei au na nomu vakabauta, ni sa sega ga na nomu cakacaka. Ia kau na vakatakila vei iko na noqu vakabauta ena noqu cakacaka. O sa vakabauta beka li ni sa dua na Kalou? O sa caka vinaka. Ko ira tale ga na tevoro era sa vakabauta, era sa sautaninini tale ga. Emeni. 20. O sa via kila beka, o iko na tamata sesewa, ni sa mate ga na vakabauta ni sa sega na cakacaka. Kena ibalebale, ni da vunautaka tiko, ni da vakabauta tiko na loloma ni Kalou, kena ibalebale, iko mo cakacakataki iko kina. Sega wale ga ni ko tukuna ni ko lomana na Kalou, matanataka ni ko lomana na Kalou. Sega wale ga ni ko tukuna au vakabauta na vosa ni Kalou, matanataka nomu vakabauta na vosa ni Kalou. Sega wale ga ni ko tukuna au sa vakabauta na Kalou. Ni ko sa vakabauta, cakava na cakacaka ni vakabauta. Cakacakataka na nomu vakabauta ena yakavi ni siga nikua. Mo tokaruataka tale. Qarauna na itukutuku vinaka sa vunautaki tiko nikua, sa vakasosomitaka tiko na itukutuku vinaka, nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito. Me da kua ni vakamuri ira, da kua ni lako tu, me da yalowai voli na noda muri, me da kua ni lako tiko ena mataboko, da kua ni veimurimuri wale tu ga baleta ni ra cakava tiko ira na lewe levu. Vei keda na veiwekani, da raica na noda iVola Tabu, da raica na cava e tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Laiva na vosa ni Kalou me vosa vei keda. Baleta qo ga na noda kabasi, qo na icavacava ni veitalanoa kece ena siga nikua. Ke sa sega ga ni vakaivolatabu, kakua ni vakabauta ena yakavi ni siga nidai. Kena ibalebale vei keda na veiwekani, noda veitalanoa tiko nikua, na itukutuku vinaka e dodonu mo sucu tale ena yakavi ni siga nikua. Kena ibalebale, nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito, e tiko e dua na yasana, vunautaka tale tiko eso ena yakavi ni siga nikua. Raica ga na loloma ni Kalou, vakabauta ga na loloma ni Kalou. Kena ibalebale, ni ko raica tiko ena yakavi ni siga nikua na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, so e vunautaka tiko, raica ga na loloma ni Kalou, vakabauta ga na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Koya gona vei keda na veiwekani, me da tiko ena dua na yasana koya e vaka na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Me da cakacakataki keda tiko, me da raica mada na Roma 6:1 ki na 5. Cava e tukuna vei keda na noda iVola Tabu? A cava me da qai kaya? Me da sa ivalavala ca tiko li, me tubu vakalevu kina na loloma? E segai sara. O i keda sa mate ki na ivalavala ca, me da kitaka tiko ga vakaevei na ivalavala ca? Dou sa sega beka ni kila, ko i keda kece eda sa papitaisotaki vei Jisu Karisito, eda sa papitaisotaki ena nona mate? O koya eda sa bulu vata kaya kina, ni da sa papitaisotaki ena nona mate, me vaka sa vakaturi cake tale mai na mate na Karisito ena kaukauwa ni Tamana. Me da sa ivalavala vaka tale ga kina ena bula vou. Ia kevaka eda sa duavata me da vakataki koya ena nona mate, eda sa vakataki koya tale ga ena nona tucake tale ga mai na mate. Praise the Lord. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, ni da raica tiko na Roma, tukuna tiko na iVola Tabu. Kevaka, amen. Kevaka eda sa vakabauta na Kalou, sa sega wale ga ni keda vakabauta, da sa vakayacora sara ga. Tukuna vei keda na Roma, me vaka nona mai mate vata ena ivalavala ca. Amen. Keda me da veivutunitaka noda ivalavala ca. Me vaka nona sa mai bulu vata kaya kina, ni da duavata tiko kei na Kalou. Ni sa bulu o koya, ni sa mate oti na kauveilatai, me bulu ena bulubulu vatu. Dodonu vei iko vata kei au ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Me daru mai bulu ena bulubulu wai, ena papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu. Vakaturi cake tale mai na mate. Ena ikatolu ni siga, dodonu me daru sucu tale, o iko vata kei au, ena Yalo Tabu. Me daru vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou bula, na Kalou savasava ena yakavi ni siga edaidai. Raica na Cakacaka 2, tikina e 4. Tukuna vei keda na Cakacaka 2, tikina e 4. A ra sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me ra vosataka na vosa tani eso, me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu me ra cavuta. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, na Yalo Tabu ni Kalou, ni na solia vei iko na Kalou, iko na cavuta e dua na vosa ni veivanua tani, Yalo Tabu ga e solia vei iko. Sega tale ni dua e vakatavulica vei keda na vosa ya. Kena ibalebale, ni sa veivutuni, papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu me boko nomu ivalavala ca. Qai o vosataka na vosa ni veivanua tani me vaka sara ga e solia vei iko na Yalo ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Raica mada na Joni 3, 1 ki na 2. Oqo na vanua e tekivu kina na veitalanoa ena nodatou lesoni ena Joni 3, daru wilika taumada tiko ena tekivu ni nodaru rogo vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna vei keda na Joni 3, 1 ki na 2: Sa dua na tamata vei ira na Farisi, na yacana ko Nikotimo, e dua na nodra turaga ka kai Juta. Sa lako mai ko koya oqo vei Jisu ena bogi, ka kaya vua, Vakavuvuli, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou me vakavuvuli. Ia sa sega e dua na tamata sa cakava na veika mana oqo ko ni sa cakava, kevaka e rau sa sega ni tiko kaya na Kalou. Emeni. Rogoca na veitalanoa. Dua na Farisi e lako mai, e mai tarogi Jisu, rogoca na itautau ni nona vosa. Vakavuvuli vinaka, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua na veiwekani, eso sa cava sara tu ga na nodra vakabauta, cava sara tu ga vei ira na vakavuvuli vakaoqo. So sa nanuma tiko na lotu, na lotu se na lako mai vua na Kalou me mai levu wale ga na nomu kila ka. Rogoca na ka tukuna o koya: Vakavuvuli vinaka, keitou sa kila ni o kemuni a lako mai vua na Kalou. Kila na lotu, sega wale ga ni mai kila na iVola Tabu, mo cavuqaqataka na wase ni Vola Tabu. Sega wale ga mo kila mai na Vakatakila, mai na Vakatakila ki na Vakatekivu, se na Vakatekivu ki na Vakatakila ena yakavi ni siga nikua, se na ka kece loma oqo. Sega. Na ka dodonu mo cakava taumada, ko na imatai ni ka dodonu mo cakava taumada, mo mai sucu tale ena Yalo Tabu. Sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Na noda lotu e sega ni yavutaki na noda kila ka. Na noda lotu e sega wale ga ni noda mai kila na veitiki ni Vola Tabu se na veitalanoa lelevu tiko na iVola Tabu. Na lotu e ka bibi me tekivutaki, tekivutaki donu na nomu mai sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Rogoca na nona taro na Farisi me ra mai tarogi Jisu. Me taro o koya, kemuni na vakavuvuli vinaka. Kila e lako tu mai qo, e lako tu mai vata kei na nona rogo, e lako tu mai vata kei na nona kila, kila e lako tu mai vata kei na nona itutu vakavanua ni Farisi, ni vakavuvuli levu. O Nikotimo e sega wale ga ni dua na tamata tawa vanua, o koya e dua na tamata vei ira na Farisi e kilai ena iVola Tabu. Ni qai mai taro vei Jisu, taro tu o koya, keimami kila ni ko lako mai vua na Kalou, na cakacaka mana kece e caka tiko, keimami kila ni Kalou e tiko vata kei kemuni. Qai vakalekalekataka ga o koya na veitalanoa o Jisu, vakalekalekataka o Jisu vua na veitalanoa. Na veitalanoa kece qori, qo ga na kena iwali. Sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Emeni? Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua e tiko vei keda na veivakadodonutaki mai vei Jisu, vei Nikotimo, dodonu meda na raica vakadodonu. Veitalia na nomu taro vakababa, nomu taro vunivuni, se nomu taro were ubiubi. Na vakadodonu ni veitalanoa sauma kina vua o Jisu, tukuna o Jisu, dodonu mo sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Na itukutuku vinaka wasea o Jisu vei Nikotimo, tukuna o koya, Nikotimo, veitalia kece qori, sucu ga ena wai kei na Yalo Tabu. Raica mada na Joni 2:23 kei na 25. Vaka toka oqo na kena rorogo: Ia sa tiko ko koya mai Jerusalemi, ni sa lako tiko kana vata ni Lako Sivia, sa lewe vuqa era sa vakadinata na yacana, a ra sa raica na veika mana sa cakava ko koya. A sa sega ni vakararavi vei ira ko Jisu, ni sa kilai ira kece ga. A sa sega ni yaga vua me dua e vakatakila na tamata, ni sa kila ko koya na ka sa tu ena loma ni tamata. Emeni? So na gauna ni da lako mai vua na Kalou, eda lako mai na were ubiubi, eda lako mai ni da ologi keda tu mai na dua na iubi se dua na iyaloyalo e tu na matada, eda ukutaki keda mai, da vinakata meda vunitaka na ka dina e tiko loma. E tukuna vei keda na nodaru lesoni, e tukuna vei keda na lesoni, a sa yaco ga, vosota. Tukuna na 25. Sa sega ni yaga vua me dua e vakatakilai ira na tamata, ni sa kila ko koya na ka sa tu ena loma ni tamata. O Jisu e kilai iko vakavinaka. O Jisu e kila vinaka na ka e tiko e lomamu ena yakavi ni siga nikua. Kena ibalebale, e sega ni yaga ni da noda were ubiubi. Na veitalanoa ga e tukuna tiko nikua, rogoca ga na itukutuku vinaka, dodonu mo sucu tale ena yakavi ni siga edaidai. Baleta ke sega na sucu tale, sega ni laurai na matanitu vakalomalagi. Ke sega na sucu tale, sega na curu ki na loma na matanitu vakalomalagi. Baleta i kea, sega ni vakacurumi iko na nomu itutu, sega ni vakacurumi iko na nomu kila na iVola Tabu, ena sega ni vakacurumi iko na veika kece baleta na iVola Tabu o kila. Na ka ga ena vakacurumi keda, me vaka e tukuna vei keda na iVola Tabu, sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Amen. Na kena ikuri sa qai caka tiko qori. So e sega, sa vaqara rawa tiko mada kena ikuri, ko na gaunisala me ra curu i loma, era sega ni se cakava tiko. Na itukutuku vinaka vinakata mo wasea vei iko na wekaqu nikua, sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Kakua wale ga ni raica. Rogoca tiko. Na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, me daru vakayacora, daru veivutuni, papitaiso tiko ena wai ena yaca i Jisu, vakasinaiti ena Yalo Tabu, vata kei na loloma, na vakabauta ena yakavi ni siga. Rogoca tiko na vakasama daru tiko ena yakavi ni siga nikua, sa vunautaki tiko. Raica wale ga na loloma ni Kalou. Vakabauta wale ga ni lomani keda na Kalou. Sa donu ya. Sega. Kakua wale ga ni raica, o iko mo cakacakataka, iko mo matanataka ena yakavi ni siga edaidai. Nikotimo nona taro, taro tu ena dela ni nona kila, qai vakalekalekataka ga vua o Jisu. Nikotimo, sucu tale ena wai, ena Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Kena ibalebale vei keda na veiwekani. Amen. Raica mada na Joni 3:4 ki na 6. Qo na veitalanoa ko tukuna tiko o Jisu vata kei Nikotimo. Joni 3:4 ki na 6. A sa kaya vua ko Nikotimo, sa sucu rawa vakaevei na tamata ni sa qase mai ko koya? Sa curu rawa vakarua ena kete i tinana me sucu mai kina? A sa kaya ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sucu tale e dua ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Sa vakayago ko koya sa sucu ena yago, ia sa vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Haleluya. Dou tukuna dua na italatala mai Viti, au sa guilecava na yacana, tukuna o koya, iko sucu vakarua, e? Iko sucu vakadua, mate vakarua. E? Se iko sucu vakarua, mate vakadua. Rogoca, ke iko sucu vakadua, iko na mate vakarua. Ke iko sucu vakarua, o na mate vakadua. Sucu vakadua, mate vakarua, o na mate vakarua. O na mate vakayago, o na lai mate tale ga vakayalo mai eli, na rusa tawamudu ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale, ke iko na sucu ga vakadua, o na mate i ke, oti ya o na qai calata na veitata ena maliwa lala vata kei na noda Kalou ni sa lesu mai me mai kauta na nona soqosoqo lotu ena yakavi ni siga edaidai. Io, ke iko sa sucu vakarua, sucu vakayago, oti ya o qai sucu vakayalo, o na mate ga vakadua. O na mate ga vakayago, o na veitata vata kei na Kalou ena maliwa lala, curu ki na vakacegu ni nomu Turaga, curu ki na matanitu vakalomalagi ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale, ko sa sucu vakayago, na vakayago, ko sa sucu vakayalo, ena vakayalo ena yakavi ni siga edaidai. Raica mada na Roma 8, tikina e 1, tukuna vei keda na iVola Tabu, o koya oqo era sa sega kina ni lewai me cudruvi kina ko ira era sa tu vata kei Karisito, era sa sega ni muria tiko na itovo vakayago, era sa muria ga na Yalo Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, e dodonu mo sucu tale. Oqo na itukutuku vinaka vei iko, dodonu mo sucu tale. Dodonu mo sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Baleta ni ko na sucu tale, o na sega ni cudruvi. O na sucu tale, o na curu ki na matanitu ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Raica, ke sega ni sucu tale, o na cudruvi ena mata ni Kalou. Raica mada na karua ni Cesalonaika 1:8 ki na 9. Karua ni Cesalonaika 1:8 ki na 9. Vaka tu oqo na karua ni Cesalonaika. Ena yameyame ni bukawaqa me cudruvi ira kina era sa sega ni kila na Kalou, a sa sega ni vakabauta na itukutuku vinaka ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Sa nodra cudruvi na veivakarusai tawamudu mai na mata ni Turaga, mai na nona kaukauwa vakaidina tale ga. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, vei keda na veiwekani, o ira kece era sa sega ni rogoca na itukutuku vinaka, sa salamuri ira tiko mai na veicudruvi ni yameyame ni bukawaqa ni Kalou. Ke ko vinakata mo calata na veicudruvi ni yameyame ni bukawaqa ni Kalou, rogoca oqo na itukutuku vinaka vei iko. Dodonu mo sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Sa rauta ni sa veitalai o Jisu vei iratou na nona tisaipeli ena Marika 16, 15, 16. Rogoca na ka e tukuna vei keda. A sa qai kaya vei ira, Dou lako yani ki vuravura taucoko, ka vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. O koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula, ia ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Na itukutuku vinaka, sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli, lai vunautaka na itukutuku vinaka. Koya ga sa vakabauta na itukutuku vinaka, amen, veivutuni, papitaisotaki, ena bula, ena cudruvi ga ko sega ni vakabauta ena yakavi ni siga edaidai. Raica mada na imatai ni Korinica 15:1 ki na 4, da lesoni tiko kina ena yakavi ni siga nikua. Vaka tu oqo na imatai ni Korinica 15:1 ki na 4. Ia kau sa vakatakila vei kemudou na veiwekani na itukutuku vinaka kau a vunautaka vei kemudou, o koya dou a vakabauta tale ga, dou sa tudei tale ga kina, o koya tale ga dou sa bula kina, kevaka dou sa taura tiko na ka kau a vunautaka vei kemudou, kevaka sa sega ni ka wale ga na nomudou vakabauta. Niu a tukuna taumada vei kemudou, kau a rawata, ni sa mate na Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca, me vaka na iVola Tabu, ni sa bulu tale ga, ka ni sa tucake tale ga ena ikatolu ni siga, me vaka na iVola Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna vei keda na iVola Tabu, na itukutuku vinaka kau a vunautaka vei kemudou, ko dou sa vakabauta, ko dou sa bula kina, ko dou sa tudei kina, Korinica. Tukuna tiko o koya, qo na itukutuku vinaka, nona mai mate, nona mai bulu, nona mai tucake tale na Karisito, me vaka na iVola Tabu. Na itukutuku vinaka. Dodonu mo sucu tale na wai kei na Yalo Tabu. Dodonu mo vakamurimuria, veivutuni, papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, vakasinaiti ena Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Raica mada na Luke 24:47 ki na 49. Rogoca na ka tukuna vei keda na Luke. Me vunautaki tale ga na veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena vuku ni yacana vei ira na lewe ni veivanua kece ga, me vakatekivu e Jerusalemi. 49, ia ka raica, au sa tala vei kemudou na ka sa yalataka ko Tamaqu, ia dou tiko ga ena koro ko Jerusalemi, me yaco mada vei kemudou na kaukauwa mai cake. Tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli ena ivola nei Luke, dou lako yani, dou lai vunautaka na veivutuni. Amen. Ena yacaqu. Amen. Dou lai vunautaka na veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena yacaqu, ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Tukuna o koya, dou qai lai waraka mai Jerusalemi na kaukauwa ni Tamaqu ena yakavi ni siga. Rogoca tiko na veisemati, raica tiko, vakila mada na loloma ni Kalou ni sa vakatakilai tale tiko vei keda na nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito. Na tukutuku vinaka sa i koya oqo, noda mai veivutuni, noda papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu me boko kina na noda ivalavala ca, da rawata na Yalo Tabu me isolisoli ena yakavi ni siga edaidai. Raica mada na Cakacaka 2:38. Tukuna vei keda na Cakacaka 2:38. Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki ko i kemudou ena yaca i Jisu Karisito me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka mo dou rawata na Yalo Tabu me isolisoli ena yakavi ni siga edaidai. Praise the Lord. Vei keda ena yakavi ni siga nikua, vakarau me mai cava na noda rogo vosa ni Kalou. Nanuma tiko na noda lesoni ena yakavi ni siga nikua. Na itukutuku vinaka e dodonu mo sucu tale ena yakavi ni siga edaidai. Na itukutuku vinaka dodonu o iko ena yakavi ni siga nikua mo veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, vakasinaiti ena Yalo Tabu. Raica, nanuma tiko na iyaloyalo daru tekivu tiko kina na nodaru veitalanoa nikua. So sa vunautaka ga, lomana ga na Kalou, vakabauta na Kalou. Ia na iVola Tabu tukuna vei keda na itukutuku vinaka, nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito, o kedaru me daru veivutuni, papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu me boko kina na nodaru ivalavala ca, daru rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Rogoca tiko na veivakacalai levu sa tiko nikua. Qo na itukutuku vinaka, sa rui loloma na Kalou, sa rui vinaka na Kalou. Ka kece ga sa rui vinaka, ia da vakabauta ga na Kalou, sa yaco sara tu ga i kea na noda lotu. Sega, e sega ni mai vaya na itukutuku vinaka. Tukutuku vinaka, nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito, me daru sa raica, daru sa lomana na Kalou, daru matanataka sara ga, daru veivutuni, daru papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, daru vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou vinaka ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Na Kalou me na qai ceguva, vakalougatataka na nona vosa ena yakavi ni siga edaidai. Ke iko vakila tiko ni vosa tiko vei iko na Kalou ena yakavi ni siga nikua, na sureti iko, daru na masu me tea na Kalou na nona vosa, me vakatudeitaka, me yavalata tiko na nodaru vakanananu, nodaru vakasama, me kua ni kedaru vakacegu, e cava sara ga ni daru sa kunea na ka dina ena yakavi ni siga edaidai. Daru masu, haleluya, masu ni vakavinavinaka, vakalesui tale na vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Daru masu. Jisu, Tamai ni keimami, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami laveta vei kemuni Turaga na vakavinavinaka ni rawa ni mai rogo tale na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tukutuku vinaka. Nomuni mate, bulu, tucake tale, rawa kina vei keimami na bula ena yakavi ni siga edaidai. Au masu Turaga vei ira na vakarorogo nikua, na yasai vuravura cava, na gauna cava, na vanua cava era tiko kina ena yakavi ni siga nikua, ni ra rogoca na itukutuku oqo. Ni tatara kina na vu ni yalodra. Turaga, ni yavalata mada na mata ni yalodra me dua na ka e manati ira, me rawa ni ra yavavala mai kina, me ra biuta Turaga na nodra itikotiko, me ra vakasaqara na dina, me ra vakasaqara Turaga na bula tawamudu. Baleta e dodonu vei keimami me keimami sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Keimami vakalesui tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka me nomuni duadua ga. Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Praise the Lord. Mai cava toka i kea na noda rogo vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinaka ni ko solia na nomu gauna, na nomu veivagalalataki mai na ituvatuva e tiko kina, rawa ni mai dabe rogoca na vosa ni Kalou. Au vakabauta tiko ni Kalou ena cakava e dua na ka ki na vu ni yalomu. Ena yavalata na vu ni yalomu, baleta o koya e lomani iko, o koya e kauwaitaki iko ena yakavi ni siga edaidai. So ga na itukutuku au vinakata meu veiwaseitaka yani ena yakavi ni siga nikua. Matai wale ga sa tiko qori na screen, na Only One Name app. Praise the Lord. Sa tiko qori na kena iyaloyalo. Au kerea vei keda da vakadewataka yani, da wasea yani, download taka. Amen. Wasea yani ena yakavi ni siga nikua. E tiko i keri na veimataqali vosa, tiko i keri ni ko rawa ni dabe, wasea na vosa ni Kalou. O rawa ni vukea dua nomu itokani me lako mai vua na Kalou, me cilavi koya na rarama ni tukutuku vinaka, Jisu Karisito. Sa tiko qori nomu talevoni, download taka nomu screen, wasea yani ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Kena ikarua, General Conference. Sa tiko qori na kena iyaloyalo. General Conference e vakayacori tiko vei keitou na tiko e Niusiladi, na yasayasa oqo Hamilton se Waikato. Vakayacori tiko qori na Fairfield Intermediate School. Ke iko galala ena macawa mai qo, na 7 na kaloko ena yakavi ni siga Vakaraubuka, na tekivutaki tiko kina na noda soqoni. Na 9 na kaloko ena mataka lailai ni Vakarauwai, na caka tale tu ga kina na soqoni. 1 na kaloko ena yakavi ni siga Vakarauwai na lotu vei keda na veimatanitu. Amen. Da lako mai, da mai lotu vata ena lotu qo ena 1 na kaloko. Lotu ena yakavi ni Vakarauwai ena 6 na kaloko ena yakavi. Lotu tale ga ena vakayacoritaki ena Siga Tabu, 9 na kaloko ena mataka lailai vata kei na 5 na kaloko ena yakavi. Na address ga sa tiko qori, 261 Clarkin Road, Fairfield, Hamilton. Ke ko galala se ko gade mai se dua na nomu itokani se nomu vuvale e tiko ena yasayasa qo va Hamilton ena mua ni macawa mai qo, na Labour Weekend e Niusiladi, au sureti iko, lako mai, da mai duavata, da mai qarava vata na Kalou, da mai rogo vosa ni Kalou vata, me bolei tiko, me vakatakatari tiko na vu ni yaloda. Sa voleka dina ni lesu mai na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Katolu ga ni ka au vinakata meu na wasea vei keda. Vei kemuni na dau tiko i Hamilton, na veisureti ni lotu na lako tiko ga yani na macawa oqo, ena sega ni caka na lotu. Ia sa tiko ga qori na address. Keitou na qai lai lotu tale na imatai ni Noveba, Siga Tabu macawa mai qo, ena Te Ao Marama School, 33 Hare Puke Drive. Amen. Keitou na lotu tiko ena veisiga Tabu ena 10 na kaloko. Sega ni Siga Tabu qo, macawa mai qo, na imatai ni siga ni vula o Noveba, na keitou qai tekivu lotu tale kina. Ni gole yani, da lai veitomani vata, da lai qaravi Kalou vata, da lai rogo vosa ni Kalou vata ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Au vakabauta ni sa na mai cava tale e dua tale na macawa ni vaqa vakayalo ena yakavi ni siga nikua. Vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai, vei kemuni na dau comment tiko mai ena yakavi ni siga nikua, au sa laveta tiko na vakavinavinaka vua na Kalou. Na Kalou me na qai ceguva, vakalougatataka na nona vosa, vakalougatataki kemuni, vakalougatataka toka na nomuni macawa ena macawa oqo, me yacova tale ni daru qai veisotavi tale na macawa mai qo. God bless you. Vinaka saka vakalevu, ni qai moce toka mada. Amen.